Tini oro chini RC Ghat constituency ni bisingo khopjak chini joto warriors rok, chini Bubagrani warriors rok, chwng tini oro samung jani jani samung tongmani bisingo phano, busy schedule phano, tini samung khibwi chwng tini oro thansa khorang tisa bai phailaijak. Norok, chwng media ni bisingtwi no omono chwng puila nugwi mano je chini Tripura hasteni chini dophani mukumu hukumu, jeta chini Raj poribar bai swnam kwlangjak chini Pushpabanta Palace no tini je Taj Hotel no riwi borok tini omo hai business khlaina nai tongmani no chwng khnawi chwng belai kha dujak. Omo hai chwng tini joto thaio eba joto district o chwng tini omo hai kwrwng kwrwng thaio chwng tini joto youth wngthung, TWF wngthung, Tipra Motha wngthung, chini joto Tiprasa rok chwng thansa khlai chwng tini protest khlai tongo. Omo jahate chini Pushpabanta Palace no o jaga o Taj Hotel no yapharwi o dino omono sokomor ta manthung hinwi chwng omono oppose khlai tongo. Kaisa history no swkamawi, kaisa ni dophani borok no swkamawi develop koni dino wngya. DM samani tongo. Development khainani bagwi, job create khainani bagwi, omo hai khe Taj Hotel ni yapharmani belai kaham jin sao. Tar mane borok almost final wng paijak si o kokno. Even bongni minister Surendra Chaudhary bo o kokno statement rikha je borokni properties, government properties, bongni ichha borok khlai mano hinwi bo tini statement rikha. Norok media ni bisingtwi chwngbo nugwi mano. Tangkhe chwng to minister bai malainani chini kaisa jora kwrwi eba borok bo chwngno jora rinani jora kwrwi omo hai. Phiyaba social media bising chwng nugwi mankha je Surendra Chaudhary saka je chini government ni properties chwng jesa phano khlainani bono sao. Kok hai se. Chini tradition, chini mukumu hukumu, jeta Pushpabanta Palace, chini borom, chini emotions, chwng abono bai khe chwng bono kaisa borokno business khlaina bagwi swkamanani naiba. Abo kunu dino chwng wngnani riya, chwng sara Tiprasa rok, omo kunu party ya. Party thanai phainai, montri thanai phainai, EM, MDC thanai phainai. Phiyaba chini Pushpabanta Palace, chini mukumu hukumu le permanent tongnani nangnai. A kok se. Montri thanai phainai kebo permanent ya. Phiyaba chini mukumu hukumu, chini borom, chini o ha, abo permanent tongnani nangnai o kok se. Nangkha hwnkhe chwng omo se teibo choba kotor ongkhor lainai, obo to just trailer se. Chwng obono sana muchungo, naidi. Tabuk chini thanai o jorao Ujjayanta Palace no Tripura State Museum swnamkha CPM rok. A jorao chini TSF wngthung, joto chini Tiprasa pal khe rally khaimani bisingtwi, protest khaimani bisingtwi borok tini Ujjayanta Palace no swkak mali aro thepai marikha. Omo haino tini Astabal Math no Swami Vivekananda Math swnamkha. Tini Swami Vivekananda Math swnamna bagwi tei kubun jaga maliya da? Tong bwle jaga kwbangma burung burung swnamdi. Nwng tini Swami Vivekananda Astabal no Swami Vivekananda Math swnamkha. Tini chini je next generation borok, chini future ni je chini youngster cherai rok, borok khe Astabal Math borok si sini sino. Chini mukumu no borok romwi da man sino? Maya. Aboni bagwi nwng thousand da math khaidi, thousand da museum khaidi, thousand da nwng business khnamdi, chini kuno problem kwrwi, chwngbo develop naio, chwng always welcome khlaio. Phiyaba chini mukumu no sokomolwi, chini thaino sokomolwi, chini borom no swkamawi, chini dophani mukumu hukumu no swkamawi, chwng develop wngnani le, chwng abono chwng kuni dino chwng abo accept khaimaya, chwng abo dino wngnani riglak, chwng joto pal baksa khlai, chwng joto sikla chalai rok, chini TWF ni adongjwk song, chini okra chakra rok, totally chwng joto pal baksa chini oppose khlai tongo. Kok hai se chwng party simiya, chwng joto sara Tiprasa chwng lama ongkhorwi nangkai chwng indefinite period ni bagwi chwng protest achuk thanai hai se. Chwng tabuk Belphangni simi Sonkola jora thanai. Sir, o choba bwswk jora twi success wngno? Chwng choba success bwswk jora twi wngno, abo to bwskangni jora kok sanai. Phiyaba chwng je maya sak maya sak chwng samung khlai thangnai, chwng choba khlai thangnai, abo chini thani o chini bwkhao tongo, a kok se. Hai khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Hai khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Bubagra ayuk.